Chauvin nikho pha kahin bol uvin ahi. Tuni nikho a hi phat ijat ham khat pi Pathen in kalungthim a akilahsah jing. Ahilou ahile, taona kaman teng le Pathen in ipi ham eiholimpi jing na. Ipi jeh a tuni chan geiya Pathen in kahaina hu hi eikoipi jing nalai ahi ti o ti chungchang. Why am I still breathing till today? Ti chungchang a hi phat chomcha ina kiholim khom kit diu kadei jin ahi. Ichennau leiset chung hi ivet na ahile, niseh in, nidan tinin, second tinin, minute tinin, thina manna le dammo veisetna, ahilou ahile gari accident jeh a thina manna, dammo veisetna jeh a thina manna, asang asang in, asom asom in, mi akitol jing in ahi. Ahile, hiche ho jouse lah a hi, Pathen in, i ati le nang le kei hi tuni chan geiya ibol a, ama a kona eipeh u haitheina hu hi, eilah mangpi louva, eikoipi jing nalai uva, haijing thei a eikoi nalai u ham ti hi ilungthim gil tah a ina gel khom uva, nana gel khom diuvin, nana gel cheh diuvin, Pakai min in kahin tem uvin ahi. Tuni chan geiya ihai jing nau, Pathen in eipeh jing nau chu ahile, ama in, ama a dinga itohsah nom u le ibolsah nom um nalai ahi e, phat eipeh nalai u ahi e, ti hi sumil pou hite. God is not done with you yet, with us yet. Chukit le, ihet diu khat chu, nang le kei nopchonna ding le, eisempa hephalouva nopsahna a hinkho manna ding jeh a Pathen in haina hu napeh ahipoi, eipeh ahipoi, ti hi geldoh jing u hite. Akhatna chu ahile, ipi jeh a Pathen in tuni chan geiya haina hu eipeh u, second khat kah, minute khat kah, atan le, aman le, mang jeng ding, inu mu thei kit lou diu, hiche haina hu hi, o, ibol a Pathen in tuni chan geiya eilah mangpi lou ham. O, Covid lai in jong mi asom asom alah lah gei na bei e. I ati le eiho tuni chan geiya Pathen damsel a eikoi nalai u ham, ajeh masapen chu ahile, Pathen in eiho toh hin individual, intimate relationship inei diu adei behseh jeng jeh ahin ahi. To have an intimate relationship with Him. Chukit le, ama akhatna ikoi jing kei diu Pathen in eiho a kona angeh pen ahin ahi. Matthew bung 22 chang 37 lang ivet na ahile, thupeh lenpen akitin ahi. Thupeh lenpen chu ipi ham, chuin aman adonbut in, nangman nalungthim pumpin, nalung pumpin, nalhagao pumpin, chule nalungthim a pumpin Pakai na Pathen chu ngailun, atin ahi. Tuni hin ilungthim pumpin, ilhagao pumpia Jesu Christa iti ngailut ding ham atile, ama ihuhhingpu le ilengpa, ikisan diu pa chu aseina ahin ahi. Tuni hin kasopite ho, Pathen in haitheina hu napeh nalai hi, chance napeh nalai ahi e. Chance apeh louva, mi thina manna toh a, damun meidil jona mi asang asang akijot jing laiya, Pathen in haina hu napeh nalai hi, chance napeh jing nalai hi ti sumil hih in. Jesu Christa nahuhhingpu a nakisan nailou ahile, o, tuni nikho hin nalungchang a konin Jesu Christa nanga dinga, keia dinga ahung thohna te ho geldoh in, alu aling lukhuh akhuhna te ho, akhut thik in akikilna te ho, akel thik in akikilna te ho geldoh kit in. Ama toh intimate relationship, kijopmatna, individual a kimatna relationship inei theina dingin, ama ihuhhingpu lengpan kisan thei cheh dingin Pakai min in kahin tem cheh uvin ahi. Ngah sot pou hite, Pathen in iti chan phat eipeh diu ham nahepoi, kahepoi. Jing nikho a inati ding ham, thai nikho a inati ding ham, ihepouve, seithei pouve, hijeh hin tuni hin igamsung u jong aphatapoi. Pathen phat pha eipeh sung hin, ama amasapen a koi jing thei ding le ama huhhingna dihtah nei thei dingin Pakai min in nabonchauvin tunia Jesu Christa huhhingpu a kisan nailou jouse kahin tem kit ahi. Chukit le, Genesis lama khu ivet ahile, bung 1 chang 26, 27 lam ivet ahile, Pathen in ama lim mong mong in mihem ahin sem in, Pathen lim tobang bang in amapa chu ahin sem tai. Hallelujah, Pathen loupina chang hen. Pathen in nang le kei hi ama lim le mel bang bang a eisem a, ama tobang bang a eisem ahi e, ipi jeh ham itile, ama ding tum mong mong le, ama toh intimate relationship, ama toh individual kijopmatna relationship nei jing dinga Pathen eideisah jeh uva ama lim bang bang a eisem u ahi ti sumil pou hite. Jesu Christa huhhingna dihtah nei nahi a, kisan nahi ahile, ama sanga thil dang nagel khoh joh, nagel poimo joh, idol nanei khah pou ahile chu Pathen lunghanna lenpen ahin ahi. Tekahna dingin nupa hinkho ivet na ahile, ihung kichen jouvin, na pasal ham na jinu ham khat chu midang toh relationship nei jing kei hen lang hile, nanga dinga ichan gei a nading hitam, nading hitam? God is a jealous God, jealous God. Ama sanga gel khoh joh nanei pou pou ahile, ama kipa lou ding ahi ti pa chu. Akhatna chu, Pathen toh intimate relationship nei dinga, achapa Jesu Christa itahsan nau jal a ama toh kijopmat dinga eidei jeh uva tuni chan geiya hinkho eipeh jing nalai u ahi e. Ama akhatna a koi jing dinga, thil dang jouse sanga ama akhatna a koi jing dinga Pathen in eidei jeh uva hinkho eipeh nalai u ahi e. Chukit le, ama ingailut nau, ama toh ikijopmat theina pen diu apoimo tah khat chu ahile, niseh a Pathen love letter Bible tekah dingin nadongmanu, nadongmapa in letter nahin thot, message nahin thot ho chu vel som vel ja nasim banga nasim chim thei lou ahi na. Ahile, Jesu Christa ingailut nau, Pathen ingailut nau vetsahna lenpen, ilungthim pumpi a ingailut nau vetsahna lenpen chu, ama thu sim jinga, ama koma lungthim gil tah a tao jing pa chu, ama toh ikijopmat nau, eisuhat jing thei u le asudet jing thei pen ahin ahi. Tahsa an ineh lou teng le, ni thum ni li an ineh lou ahile, itha alhasam jin. Hiche bang chun lhagao a appetite na loss a, Bible nasim nom lou a, natao nom lou ahile, lhagao a natha lhasam ding. Keipi Pakai banga kitum le le koi kava lhum thei dem tia, hitobang lhepna nachunga hung lhung ho chu, nathoh jou lou ding, kathoh jou lou ding ahin ahi. Hiche pa chu akhatna ahin ahi. Anina ahin, Pathen in ipi jeh a tuni chan geiya hinkho napeh jing nalai a, eipeh jing nalai ham? Anina chu ahile, ama min loupina dinga hing jing dinga, to glorify His name through our life and talents. First Corinth bung 10 chang 30 ipi asei ham itile, chuti ahi jeh chun naneh jong uleh, nadon jong uleh, nabol jouseu chu Pathen min loupina ding jengin bol un, ati e. Amen. Hallelujah. Pathen loupina chang hen. Tunia hi nanehna a kona Pathen loupi hinam? Nadonna a kona Pathen loupi hinam? Nangma deidei nadon a, nangma deidei naneh am? Pathen loupina dinga naneh a nadon hinam? Kigel phau hite. Nabol jouseu chu atin ahi. Iseina, ithuseina a kona Pathen loupina mi chan amudoh thei hinam? I umchanna a kona, na natohna a, na school kaina a, nanga kona Pathen loupina mi hon amudoh thei hinam? Ahilou ahile, nalunggel a kona, nabol jouseu, ibol jouseu a kona Pathen loupina mi hon amudoh thei hinam, Pathen loupina kipongdoh hinam ti ina kigel phat cheh diuvin kadei ahi. Rom bung 12, chang 6 le chang 8 na hon ipi asei em? Lungsetna eipeh bang chat cheh un, eithilpeh u achom cheh in nei un ahi, atin ahi. Thusei phongna apeh pan tahsan dungjuiyin sei hen. Sotdol a pang chu sotdol in um hen. Mihil le chun mihil lama, mi tilkhou a chun mi tilkhouna lama kipe hen. Thil hom an itlou hel in hom hen. Vaipo a pang chun gunchu tah in vaipo hen. Mi lungsetna kipah tah in lungset hen, atin ahi. Pathen in mihem jouse hi talent, gift, jat chom cheh eipeh u ahin ahi. Abang chu thusei theina apen, lasah themna eipeuvin, mi tilkhou themna jong apen, music lama themna jong apen, jat chom chom cheh eipeuvin ahi. Ahilou ahile sports lama jong, thil dang dang a talent jat chom cheh Pathen eipeh ti ho hi, ama min loupina dinga, Ineh idon, isei isah keu hilou a, talent eipeh ho a kona jong hi ama loupina dinga mang dinga Pathen in eidei jeh uva tuni chan geiya hi eiho a kona mite kitilkhouna ahi a, eiho a kona mite hon Pathen loupina amu a, Pathen amu theina dinga Pathen in hai le hu eipeh u ahi ti sumil pou hite. Kalungtong khat a khat ipi ham itile, Eric Liddell kiti pa, a committed Christian. Ama hi missionary te, missionary chapa ahin ahi. Scottish, a Scottish athlete. Ama hin ipi abol ham itile, Olympic a alhai ni ding hi Pathen ni toh akitoh kha jeh in lhai ponge, pang ponge atin, vannoi pumpi in kidang ana san ahi. Hitobang Olympic a alhai ding jeng jong chu Pathen ni ana hi jeh a chu ana give up a, ana lhai lou a, Pathen loupina ana phondoh jeh chun Pathen in chance hoiche apen, hitia alhaina ding pa sanga sang jo chun Pathen in lolhinna te ho ana pen ahi. Chukit le igamsung uva Pathen in adehset a ka admire tah khat chu gospel singer eipeh ho hi. Hiche la ho a kona hi kei jeng jong ichan geiya lhagao va halthahna kipathahna kanei ji tam. Eiho jouse jong iphatchompi cheh ji diu katahsan in ahi. Hitobang Pathen in talent eipeh ho jouse hi ama min loupina dinga mang thei cheh dingin Pakai min in ikitem kit uvin ahi. Mi abang khat chu ipi ti tam itile, talent Pathen ama apeh pa ho hephalou a, midang talent, midang boltheina, midang gift ho otcha jing kei a hinkho mang jong i um uvin ahi. Hichu chu hilouvin, Pathen in talent chomcha eipeh u hi holdoh a, sel manga, notthah ba mi a, mi chunga engsetna nei hilou chu hijo louvin, Pathen in boltheina jat chomcha eipeh pau hi holdoh a, ama dong puma, ama a dinga, ama min loupi dinga mang dinga Pathen in eidei jeh uva tuni chan geiya hai le hu eipeh u ahin ahi. Chukit le itahsa u, imit le mai u hi a function chomcha, jat chomcha ahi banga hi talent eipeh ho jong hi jat chomcha ahi jeh a chu, talent eipeh ho jouse ijah khom uva, ipan khom teng uleh Pathen loupina miten amudoh thei ding ahin ahi. Athumna chu ahile, to be useful for others. Midang a dinga phachom jing dinga, midang a dinga napha tongdoh dinga Pathen in hai le hu napeh nalai, hai le hu eipeh nalai ahi ti geldoh u hite. Galatian bung 6 chang 9 chang 10 hon hitin asei in, thilpha bolna lama chimtih neilouvin um u hite, ilhahdah lou le aphat cha aga ilo diu ahi. Hiti jeh chun hung un aphat achang agom gom inei dol bang chun mi jouse chunga thilpha bol u hite. Ahitin eima insung mi atahsan ho chunga ha bol diu hite, atin ahi. Hoi kasa mama jeng in ahi. Matthew bung 22 chang 39 jong hitin asei in ahi. Thupeh anina, akhatna chu nalungthim pumpin Pakai na Pathen ngailut in. Anina chu ahile, nangma nakingailut bangin naheng nakom jong ngailut in ati. Thupeh akhatna, anina, alenpen le anina ahin ahi. Pathen in means eipeh dungjui cheh uvin, isopi unaote chunga thilpha bol ding thase pou hite, thase pou hite. Sum le pai a kithopi thei hon, ijo kham chen, vaicha genthei hahsa kithopi in la pan la jing u hite, thase lou beh in. Tha le jung a pang thei ho jousen jong, lhadah lou helin pang u hite. Mi tilkhou theina nei hon jong, kipah thanom tah in mi tilkhou jingin, lhagao le tahsa mi suhal jingin hinkho mang u hite. Quotes khat aseina chun, "The most beautiful human deed is to be useful for others." Midang a dinga phatchomna hi leiset a mihem ten abol lah lah uva, amantam pen le ahoi pen ahi, tin ana sei in ahi. Tuni nikho hin, hiche video a kona ihetdoh thei u chu ipi ham itile, Pathen in hai le hu eipeh jing u hi, ama toh intimate relationship nei jing thei ding le, ama akhatna a koi jing a, ama hina dihtah inei teitei na diuva phat eipeh u ahi. Anina, ama min loupina dinga hinkho iman jing diu adei behseh jeh a, eiho a kona, i talent uva kona, inunchan, ikhanchan, idon, itoh, isei jouse uva kona, Pathen loupina mihon amudoh a kihinna anei theina diuva. Athumna chu ahile, midang ho a dinga phachom a hinkho mang jing dinga Pathen in hinkho hai le hu eipeh jing nalai u ahi ti sumil lou helin, Pathen toh i relationship u akhatna a koi jing thei ding le, ineh idon, itoh itham, isei isahna jouse u le, talent eipeh ho, ama min loupina dinga mang jing thei ding. Chule eijo chana mi kithopina, thilpha bolna lama pan la jing thei dingin Pathen in eivangboh jing tauhen. Kakipah e, Pathen loupina chang tahen.